ertatak keras e, Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Pertama lebe, bujur sikataken man Dibata, i ja bas lias ras perkuah atena, enggo ka erdalan alu mejile i ja acara i bas wari si sendah, em kaken acara martupol ndai lebe ence selanjutna ku jenda. I jenda kami erbelas i bas kata Moria, selamat man bandu ya, Bonita. Nanti di mana pun kamu tinggal, jadilah Moria yang baik ya, ikuti kegiatan Moria. Jadi selama ini kam pun rajin juga ke gereja ya. Bage ka pe man bandu Mamak Bonita, kam pe reh kang kam ku gereja sedekah enda, ikutindu ka perpulungen bagi si biasa. Amin agi ya anakta enggo kari erjabu, enggo tah kuta si deban kari ya tading. Ai pe erpengeres ka kam man Dibata. Selamat kami ya Mak Bonita i bas pejabuken anakndu si pertama. Tuhan si masu-masu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibare bujur. Ya, bujur sikataken man Tuhan. Man kam permen kami, si njabuken bana i bas wari sendah. Adi soal pedah-pedah ningen kuakap enggo melala ndai nari begikenndu me bage. Jadi enda labo perlu kal kami gedang ngerana. Pokokna kam sikeleng-kelengen si lebe. Ai la kam sikeleng-kelengen labo keleng atendu orang tuandu me bage kin. Enda kuakap lebe kuata man bandu, selamat kam njabuken bana wari sendah. Bage pe ras turangku sehat-sehat kam. Bage pe ras silih juah-juah ras turangku kerina. Aku pe sibaren bujur. Aku mewakili Permata GBKP Runggun Deli Tua Kuta mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Abang dan Kak Bonita. Kiranya Tuhan selalu memberkati rumah tangga Abang dan Kakak. Kiranya berkat dan kesehatan selalu diberikan kepada Tuhan. Mohon maaf dari kami Permata, mungkin tidak banyak yang dapat hadir dikarenakan ada kesibukan lain. Kiranya Tuhan selalu memberkati Abang dan Kakak. Bujur. Bujur, la ngani adi kita ngataken bujur man Tuhan, seh pe pas paksa lewat ciger enda, tetap denga iberekenNa kesehatan ras kejuah-juahen man banta. Jadi sekali nari aku ngerana i bas runggun gereja Deli Tua Kuta, selamat sekali nari kami kataken man bandu Bonita. Sehat-sehat kam jenda terus ku belakangna. Ya, bagi kata si lebih ndai, memang adi bas perjabun nakku, enda sikeleng-kelengenlah kam. Tanamkenlah dulu kekelengen maka banci kari jabundu e baju sini kemalangen nandangi Tuhan. Jadi man bandu pe, Beru Ginting, kam pe selamat ka kam bas pejabuken bebere kami enda. Sehat-sehat kam jenda nari terus ku lebena, tambah-tambah rejekindu. Bage pe man bandu bebere kami Bona, bagi si kataken mami ndai. Kam pe enggo banci daramindu jodohndu, gelah lit teman mamak ndai rumah. Kami pe ertoto mamindu kerina, bage pe kami kerina runggun gereja Deli Tua Kuta kami ertoto, gelah kam pe pedas dapat jodoh ya. Aku lanai gedang ngerana, cibara jem Tuhan si masu-masu kerna kata enda, bujur. Bujur, i bas kesempatan enda, i ja kita enggo pulung i bale desa enda, enda kerna perkuah ate Dibata. Jadi kami jenda mewakili BP Runggun ngataken man bandu lebe keluarga Sembiring mergana, selamat pejabuken anak kam, sehat-sehat kam. Jadi man bandu perumen kami lebe ningku ngikutken Situmorang, enda enggo perumenku kam. Jadi kena duana harus siajar-ajaren. Sendah kam ngajari Situmorang, ajarindu ia bahasa Karo. Jadi pagi tanggal 20, kam ka ajarina i jo kerna peradaten masalah kalak Batak. E makana siajar-ajaren kena. Sada arih kena duana. Nindu nandendu ena. Adina kena pe kari la sada arih kena, nandendu ena kari banci kari kitik ukurna nginin kena, janah pedas kari ia sakit, kena njaga ukur nande kena gundari, tanggung jawab kena. Merenda kam langa erjabu, sendah enggo kam erjabu, enggo tanggung jawabndu guna ngkelengi nandendu. Jadi enda enggo lit tanggung jawabndu. Jadi man bandu pe Bona, ai daramilah impalndu. Lang lit nge dua impalndu rumaha. Atendu siapai. kebiaren botak. Adi beru Tarigan nina kuan-kuanna, la pasek botak. Kam enggo botak. Jadi lanai bo kebiaren, lit impalndu rumah. Gelah ermalu-malu tendi dat jodoh mis. Idahndu ndai turangndu ndai ngandung bereken upah man bandu, gelah kam pe pedas dat jodoh. Jadi enda me, enda lakon meriah ukur nge. Adi e kin atendu pedas la dahi aku ku rumah. Mamina pe temanna ngerana banci nge jalan. Gelah enggo saur metua mamak duena, gelah lepas tanggung jawabna, peganci kena ertanggung jawab kam man nandendu. Jadi ingat kami, ketek-ketek nari kena perjuangkenna baga, seh ngasa gundari dung kerina sekolah kena perjuangan nandendu ena. Jadi enam tanggung jawab kena duana, enggo telu kena lanai bo dua. Telu kena gundari engkelengi nande kena ena. Makana kami pe si arah Runggun, bagi kata kami ndai, Mamak Bona, enggo banci me ikutkenndu kami, PA Moria, PJJ, e kal perlu. Walau bayak pe kade-kadendu, kami nge temanndu sada kuta e, temanndu ari. Labo ise pe. Kami nge lebe ni je asangken kadendu si Gugunga, seninandu si Pasar Empata, kami nge temanndu ari-hari. Jadi ena me ia, i bas kita pulung ena nge banci kita erbagi masalah uga perbebenta e. Jadi ena me enggo banci nak, kam pe sada nari nge gelah lampas kam saur metua, ai banci manjar-anjar kataken man Bona. Jadi bicara baga gia nina kami arah BP Runggun, Tuhanlah si masu-masu cakapta kerina jabuken anak, Tuhanlah si masu-masu cakapta kerina, bujur. Perpulungen si ermeriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Si nihamati kami, kam tegun anak kuta, bage pe ras tegun GBKP Runggun Deli Tua Kuta, Klasis Medan Deli Tua. Pertama lebe nandangi kam tegun anak kuta. Ikataken kami bujur man bandu, sebab tek kami bagi katandu ndai, kade-kade nande Bona, si tuhuna kam me anak kuta si tading i jenda. Sebab kai pe si terjadi nandangi kemerahen kami nande Bona enda, kam nge lebe metehsa. E makana sekali nari erpengarapen kal kami, nandangi kam kerina, kami sukut Milala mergana, i bas kemerahen kami si tading i jenda, kamlah tetap si kade-kaden i jenda si sampat-sampaten, alu bage la teridah makana senina kami si lampas enggo idilo Tuhan Dibata. Sebab ieteh kami nge nandangi kam pe anak kuta si tading i jenda, kerna perjuangen kemberahen kami enda, erkiteken senina kami si lampas ndube idilo Tuhan Dibata. Kitik denga anak kami duana. Berjuang tuhu kemberahen kami nande Bona enda guna pebelin-belinsa. E makana sekali nari nandangi kam anak kuta, kataken kami bujur, bage pe nandangi kam runggun gereja. Kami i bas babah Milala mergana, mindo maaf kal kami man kam, runggun gereja GBKP Deli Tua Kuta, erkiteken arusna kin min ndai anak diberu adi pasu-pasu i bas kutana nge biasana. He hakndu GBKP, bas GBKP bas kuta enda. E maka sekali nari, mindo maaf kal kami man bandu, i bas kami la beluh Milala mergana e, bas wari tanggal 20 ipasu-pasu ia la i kuta enda. Erpengarapen kal kami ula kal tama ukurndu, sebab tek kami kerina enda Dibata enggo si ngaturkenca. Kerna ajar si iberekenndu nandangi kami, mbera-mbera enda bas ipakeken kami, terlebih-lebih nandangi anak kami si Bona. Anak kami Bona enda pagi erpengarapen kal kami, buatna pagi anak kuta enda, gelah e pagi mbalikenca, pasu-pasu pagi i jenda. Mbera-mbera pagi enda erdalan alu mehuli. Sekali nari kami bas Babah Milala mergana ngataken bujur man bandu kerina. Tuhan Dibata si masu-masu, jenda nari terus ku wari si reh enda. Bujur. bandu kam anak kuta, runggun gereja, payo enda gendangndu, saja erkite kelin acara, tertinggal-tinggal kam bas bukuna, man bandu kam kecamatan kami, bukui gendangndu. Iya. Bujur, pertama-tama, bujur lebe sikataken man Tuhan Dibata, i ja enggo ka berekenNa cuaca si serah i bas wari sendah. Janah erpagi-pagi ndai pe enggo ka radu ras kita ku gereja nyaksikenca bahwa ngikat janji. I bas enda, eda turang, permen bibina anakku. Nin kami lebe man eda selamat kam njabuken permen kami, da eda. Aku ertoto nge, i bas piga wari enda mulai tersinget kam permen kami. Tuhan, sampati kal kami ningku, arah toto nce penampatku eda. Jegena galah biasana Tuhan kalak si enggo mbalu pemiakenndu ningku, jadi seh toto e ikabulken Dibata. E maka ingetlah, lalap ngataken bujur man Tuhan ya eda, turang permen bibina anakku. Kitik denga kam marenda tadingen turang nakku, si gundari enggo kam mbelin. Malem kal ate kami bibindu nakku ya. Permen bibina. Ndai enggo bereken turangndu nakku, ganti ban sia ngelingkah. Malu tendindu dapa, inget bibi si jenda kerina pepagi dapa. Enggo ia to kucakena. Kam sehat eda. Panjang umurndu, amin sisada be cawir kam metua, em toto kami, anak berundu. Gelah sehat kam lit man penggurun kami ras permen kami, sabap sada nari langa erjabu. Jadi bage pe kam permen kami si dilaki, ermalu-malu tendindu nakku. I ja pe kam kari tading kubegi ka berkat me kam ningen, inget mamak dapa. Nelepon kam rusur, adi erdahin tutus erdahin anakku, ula lupa ertoto man Tuhan Dibata, elah undang i bas pusuhndu, elah ban sukut penggurundu anakku. Bage nin kami, bage pe nin kami man permen kami si jauhken bandu sendah, selamat menipu hidup baru damai, umurndu panjang perjabunndu. Tutus erdahin nakku, kerna kam ras mamak enggo lain. Janah ndai pe nyaksiken denga kam bas gereja kam enggo Moria nakku ning kami da, enggo pe calon Moria ras Mamre. Tutusi ka pagi ku gereja ngikuti perpulungen ras debanna kerinana. Enda kade-kadeta kerina nakku, ersumpak kerina numpak-numpak ngarakken kami ras nande ras lakonndu e nakku. Jadi enda man utangta damai, tapi labo pindona sen nakku, sen la pindona. Bagenda ka pagi ban ngulihkenca damai. Ibarat cakap ndai la banci kam jumpa los, jumpa les lah gia nina aku. Jadi gelah reh lah gia tersinget denga, malem ateta kerina, me bage damai. Lampas kam jumpa bulan matawari, Tuhan si masu-masu kita, aku pe si bere menca, lit denga nambesa bibitndu. Perlebe bujur sikataken man Tuhan, erkiteken pengarak-ngarakna enggo banci kita pulung i bas jambur enda, lit kita kerina i bas mejuah-juah. Kami pe meriah kal ukur kami i bas perjabun permen kami. Meriah ni kami, tapi uga ni kami la meriah, sebab enda Tuhan kira si ngaturkenca. Lang melala denga anak kami. Isin kami kerina, anak kami melala kerina, tapi Tuhan kerina si ngaturkenca. Jadi padan Dibata, jodoh Dibata metehsa. Jadi bagem man kam eda kami, sangap kam pejabuken permen kami, aminna gia lanai rumah turang kami ndai, enggo galang bandu kerina permen kami, bujur ka kataken kami man bandu. Man bandu pe permen kami, njabuken mana, jabuken bana mesera anakku. Enda kerina si pulung enda enggo ka tanggung jawabndu. Kai pe lanai banci endeskenndu ku nandendu, enda enggo ka tanggung jawabndu. E maka sikeleng-kelengen kena ras anak kami, nakku, gelah perjabunndu banci nteguh. Tuhan usur ban penggurunndu, Tuhan ban si engkuasai kegeluhenndu, gelah banci kam sikeleng-kelengen ras anak kami. Siajar-ajaren kena, nakku, gelah ula kena rubat, sebab kami pe bibindu kerina labo beluh kal ngeranaken si la mehuli, nakku, e maka si mehuli saja bahan kena usur i bas kegeluhen kena. Gelah malem ate nandendu. Bagem eda kami, kam pe mejuah-juah ka kam pejabuken permen kami, sangap ka kam ncari, maka banci kam penggurun permen kami selalap, caur kam metua. Kam pe permen kami, ertoto kami, sangap ka kam ncari, jumpa ka anak dilaki ras anak diberu. Jadi kami pe la gedang ngerana, sibar bagem, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan i bas keriahen ukurta. Sebab enggo erjabu beru Miring e. I bas perjabunndu, nakku, enggo melala kal ndai kade-kadenta si Mekah. Langa pe kam pasu-pasu, enggo alokenndu pasu-pasu kalimbubu kerina. Labo dalih. I bas jenda bage ka nge pas i bas Dibata. Makana i bas perjabunndu, nakku, merga akapndu, nakku, sebab kutatap mamak te berjuang sisada, nakku. Keriahen usur babandu ku rumah mamak te, nakku. Maka malem atena i bas teruh perkuah ate Dibata ia ernalem rusur. Maka ning kami man permen kami kerina, Milala mergana, meriah ukur kami, nakku, itenahkenndu kami, gia langa pasu-pasu kempu kami, pulung kam, pulung kami, i bas kepulungenta natap-natap permen bibina i bas taneh Dibata nari. Maka malem atena, bage ka pe kam kerina ras kempu kami, malemlah atendu, nakku. Ngasup kam ngendesken kegeluhen si dalani kita. Maka tetap kam bereken Tuhan gegeh. Tiap wari kam bereken gegeh si mbaru. Enda me pengarapen kami, nande Karo. Bage ka pe man kempu kami jemput. Kam enggo banci erjabu situhuna. Tapi itatapndu nande ente lenga tingkahkenndu, nakku. Jenda nari enggo banci buatndu temanndu nggeluh, nakku. Maka lit teman mamak te ari-ari. Sebab kami kerina ras bapandu, mamakndu kerina si nterem, ndauh ka kita sirang. Maka teh mamak te pagi ngerana-ngerana uga erban mehuli i bas dahin-dahin. Adi situhuna i bas wari si sendah, aku pe kuukuri labo terbaba mamakndu e. Cimbang kene sisada tading taneh jajah enda, kita tading taneh gugung. Terpepulungsa kita bagenda sada pujin man Tuhan. Sada gegeh ibereken Tuhan man permen. E maka malemlah ateta i bas perjabun beru Biring ras Perangin-angin mergana, tetap sada arih kam rusur, nakku. Enggo enda melala si ngerana, labo ntabuh njabuken bana. Perbeben melala, nakku. Enda harus sidalani ngasa metua ate kam. Harus kuat. Harus kuat. Kami pe melala enda bibindu, suh lalana perbeben. Tapi gengken ngasa metua pilihen mata ate kam. Pilihen matanta, pilihen hati. Maka malem ate mama ate. Endam pengarapenku i bas si enda. Bujur ning kami man bandu, erpengarapen kami Tuhan si masu-masu dahinta enda. Bujur. Pertama, sikataken bujur lebe man Dibata, sebab alu pengarak-ngarakna enggo pulung kita i bas jambur Deli Tua enda, alu lit kita i bas meriah ukur. Man kam kalimbubu kami Sembiring mergana, sangap kam pejabuken permen kami e turang, eda. Meriah kal ukurku, tapi terdaram-daram bas ukurku. Berbicara-bicara, bicara je denga me ndai turang si ngeda ndai. Meriah kal nge me ndai siagap ateku. Tambah-tambah rejekindu nande Karo. Maka erjabu pagi permen kami Bone. Teriahen si ban bagi enda. E maka kam rukur sisada. Nterem kami kalimbubundu. Nterem sembuyakndu enda. E maka, man permen kami Bonita, sangap kami bas jabundu nakku, sikeleng-kelengen kena, siarajar-ajaren kena duana, sangap kena ncari radumken tuah kena duana nakku, bujur.